Helo, felly y sesiwn nesaf yma, da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar Cymraeg Safon Uwch ac yn benodol ar astudiaeth o'r nofel. Arholiad llafar ydy hwn fel ydych chi'n ymwybodol, felly mi fyddwn ni yn mynd drwy rei o egwyddorion yr arholiad ac yn canolbwyntio yn benodol ar un nofel. Reit, felly fel ydych chi'n ymwybodol, arholiad llanol ydy hwn, fydd y digwydd ym mlwyddyn 2010, ac o gwmpas cyfnod y Pasg, mi fydd arholwr allanol yn ymweld â'r ysgol ac yn eich arholi chi mewn sefyllfa eitha anffurfiol mewn grwpiau o 3. Felly mi fyddwch chi wedyn wedi bod yn astudio y nofel da chi a'ch athrawon wedi penderfynu da chi'n neud fel ysgol, a mi fyddwch chi wedyn yn cael eich marcio ar eich perfformiad ar y dydd yn eich grwpiau o 3. Da ni wastad hefyd yn cynghori i chi fod yn cael digon o gyfle i ymarfer ac i wneud hynny o ffug arholiadau gallwch chi o flaen llaw, fel bod chi wedi cael cyfle i ymlacio i'r sefyllfa. Wedyn mi fydd yr arholiad yn cael ei recordio, a mi fydd pwy bynnag sy'n eich arholi chi yn mynd ar recordiad i ffwrdd, a wedyn yn penderfynu ar eich marc chi maes o law. Felly, pa ran mae'r arholwr yn chwarae'n hwn i gyd? Wel, mi all yr arholwr fod yn sbarduno trafodaeth drwy ofyn cwestiynau. Os ydyn nhw'n teimlo bod nhw wedi clywed digon, falle y bydden nhw yn hybu newid trafodaeth neu newid cyfeiriad y drafodaeth os ydych chi wedi trafod digon ar ryw faes penodol. Mi allan nhw ofyn i chi i gynnig tystiolaeth i gadarnhau'r hyn ydych chi wedi ddeud, neu i ddatblygu eich ateb ymhellach. A mi wnawn nhw hefyd sicrhau bod y 3 ohonoch chi yn cael digon o gyfle i gyfrannu. Felly, does dim eisiau poeni os ydych chi'n meddwl bod rhywun wedi dweud rhywbeth oeddech chi wedi bwriadu ddeud, mae yna ddigon o gyfle wedyn i chi ddangos beth ydych chi'n wybod. Felly, cwestiynau posib. Iawn, cyn bod ni'n dod at y nofelau hunan, gan ganolbwyntio ar un nofel yn benodol heddiw, y math o gwestiynau y gallech chi gael. Gallen nhw ofyn i chi ganolbwyntio ar bwysigrwydd ac arwyddocad digwyddiadau yn y nofel. Y cymeriadau, yn sicr, mi fyddwch chi'n cael cwestiynau am y cymeriadau ydych chi wedi astudio. Mi allan nhw ofyn i chi drafod perthynas pobl efo'i gilydd, sut mae'r cymeriadau yn gweddi i'w gilydd, sut maen nhw'n ymateb i'w gilydd, be ydych chi'n dysgu amdanyn nhw. Mi gewch chi gwestiynau ar arddull y nofel, y dull mae hi wedi cael ei hysgrifennu, iaith, crefft, nodweddion arddull ag ati. Gallen nhw ofyn i chi am ddarlun o'r gymdeithas, yr cyfnod mae'r nofel wedi ei seilio ynddi hi, lle bod hynny'n briodol. Mae'n ddigon posib y gewch chi gwestiynau hefyd am yr awdur a beth yw themau'r awdur, beth sy'n bwysig i'r person sydd wedi sgwennu'r nofel a sut mae hwnna'n cael ei amlygu drwy'r gwaith. A hefyd, mae'n bwysig eich i chi, fel wnaethoch chi llynedd pan oeddech chi'n astudio drama Siwan efallai, mae rhaid i chi hefyd fod yn gwrando'n ofalus ar eich gilydd ac yn ceisio pam mae cyfle'n dod i ymateb i be mae'r naill a'r llall yn ddweud. Ie, fel bod am gormod o ailadrodd. Ac yn amlwg mae eisiau chi ddyfynnu gymaint ag y gallwch chi o'r nofel ei hun. Reit, felly gair ydych chi wedi glywed yn aml iawn, mae'n siŵr, dros y 2 flynedd diwethaf yma, ydy'r gair synoptig yma. Felly, yn ddigon tebyg i fel ydych chi yn mynd i orfod gwneud yn yr gwerthfawrogi rhyddiaeth, mae disgwyl i chi fod yn rhoi ystyriaeth fanwl i'r elfen synoptig yn yr arholiad hwn. Felly, mi ddylai bod chi'n gwneud cysylltiadau rhwng gweithiau llenyddol eraill ydych chi wedi ddarllen. Felly, be mae hwnna'n golygu yn syml iawn ydy bod chi'n gallu tynnu elfennau tebyg rhwng y nofel ydych chi'n astudio a nofelau neu gerddi neu weithiau llenyddol eraill ydych chi wedi ddarllen. Gallech chi falle gweld bod yna debygrwydd rhwng yr arddull y nofel yma ac unrhyw nofel arall ydych chi wedi darllen.
Ia? Felly, so mae os yn syniad falle, os gennych chi ryw lyfr neu gofnod bach i gadw cofnod o be ydych chi'n ddarllen, a jyst nodiadau bras, eich chydig bach fel nodiadau un dudalen ar y math o nofel ydy hi, y cymeriadau, yr arddull, jyst fel bod chi ddim yn anghofio. Ia, ac os ydych chi'n gallu gweld wedyn dros amser, falle, pa nofela sydd yn debyg o ran steil ac o ran arddull. A gorau oll, os ydych chi yn cofio neu'n dysgu unrhyw ddyfyniadau o'r gwaith ydych chi wedi ddarllen yn ehangach. Ia, mae hwnna wastad yn arfer da, bod chi'n gallu cymharu efo gweithiau eraill. Reit, felly cyn bod ni'n dod at y nofel da ni'n mynd i edrych arni yn y sesiwn yma, nofela dan sylw, ydych chi'n dewis un yn dydech, ia, mae'r ysgol yn dewis nofel ydych chi'n astudio, felly Un Nos o Leuad, Caradog Pritchard, Dan Gadan Concrete, Mihangel Morgan, Martha Jack Asianco, Carel Lewis, neu Blasu gan Manon Steffan Ross. Fyswn i yn awgrymu os y gallwch chi i ddarllen y nofela i gyd, yn amlwg ynde, ond mae'ch arholiad chi a'r ffocws penodol yn mynd i fod ar un o'r nofela hyn. Felly, heddiw, da ni'n mynd i edrych yn benodol ar Dan Gadan Concrete, a da ni yn mynd i geisio cael trosolwg gyffredinol i gychwyn arni ar sut fath o nofel ydy hon, a gan ni gobeithio, gan bod yna gymaint i'w ddadbacio am y nofel yma, gawn ni gyfle gobeithio i edrych ar sut mae wedi cael ei strwythuro a sut mae wedi cael ei rhoi at ei gilydd. Felly, yn gyntaf ta, mae'n cael ei ddisgrifio yn aml fel nofel polyphonic, sy'n golygu bod yna nifer o linynau yn gweud trwy gilydd i gyrraedd rhyw fath o uchafbwynt yn y diwedd sy'n gwneud synwyr i chi. Achos efallai, os ydych chi yn astudio'r nofel yma, yn fwy na thebyg, bod chi'n ei darllen hi ar y cychwyn ac yn meddwl beth sy'n digwydd, mae yna gymaint o bethau mynd ymlaen ar yr un pryd. Felly, y llun yna sydd gennym ni, mae gennym ni 4 plot yn y nofel yma, os liciwch chi. Ia, a mae yna hanesion wahanol. Felly, y plot cyntaf ydy'r prif gymeriad, Maldwyn Taflyn Lewis. Mae o yn ddarlithydd yn Mhrifysgol Caerefydd, a mae yna ddigwyddiad yn does sydd yn newid cwrs a thrywydd i fywyd o yn gyfan gwbl. Yr ail blot ydy hanes Pwdin Mawr, a'i wraig Mama Losin, a maen nhw'n cadw tŷ neu cartra gwely a brecwast yn Aberdyddgu. Ac yn amlwg, os ydych chi wedi cyrraedd yr rhan yna o'r nofel, ydych chi'n gweld yn syth be ydy'r elfennau swreal, rhyfedd a naturiol sydd i'r stori yna. Wedyn y trydydd plot sydd gennych chi ydy Tanwen, merch mal, a bachgen ifanc mae hi'n ei helpu. A'r pedwerydd llunyn, y pedwerydd plot ydy Alice sy'n dod i Aberdyddgu i chwilio am ei chariad Patrick, sydd wedi diflannu. Felly, ar y cychwyn, cyn bod ni'n dod at y gwahanol rannau sydd i'r nofel, mae gennych chi 4 plot a'r sgwrs a'r narratif yma yn gweud drwy'r holl beth ac yn dod at ei gilydd yn y diwedd. Reit, felly mae'r awdur hefyd wedi penderfynu rhannu y nofel yn wahanol rannau. Felly'r rhan gyntaf yn cael ei galw'n y tywydd dros y tymor hir. A beth sydd gennym ni fan hyn ydy, da ni'n cael cyflwyniad o'r cymeriadau a'r ddamwain. Da ni'n cael agoriad a diweddglo gyda'r ddamwain. A wedyn, be da ni'n gael yn glyfar iawn ydy'r 4 plot, Mal yn taro'r ferch fach, Tony'n colli cath, Mal y darlithydd, Mal a'r bitsain, Tanwen ar digartref, y llanc a'i gi, Pwdin Mawr a Mama Losin, a Mared wedyn ar dirgelwch o'i chwmpas hi fel cymeriad. Ia, felly mae'r holl bethau yna wedyn yn cyfrannu at yr rhan gyntaf yma. Wedyn, yr ail ran sydd gennych chi ydy'r rheol dywyll, ynde, lle mae'r 4 plot yn cael ei datblygu ymhellach. Ac os gofiwch chi, un o'r pethau sydd yn cryfhau neu'n dod yn fwy amlwg drwy'r
nofel ydy y ffaith bod Mal methu anghofio y ferch fach. Mae o yn palu clwydda, mae o'n delio gyda bygythiad myfyrwyr a mae'n penderfynu dianc ac yn gweld fod ei wraig o wedi adael o. Ia, felly mae 'na dipyn o heina i gymeriad Mal yn does, a sut gymeriad ydi o. Wedyn, yr ail beth ydy'r elfennau sinister sy'n dod i'r amlwg yn hanes Pwdin Mawr a Mama Losin, a wedyn mae 'na ddigon o gyfle yn fan'na i chi yn does i fod yn trafod yr iaith a'r arddull a'r ffordd maen nhw'n ymwneud â'i gilydd, a'r ffordd maen nhw'n siarad gyda'i gilydd. Y trydydd peth, neu'r trydydd plot, ydy byd Tanwen yn gwella. Mae lluniau hi'n gwerthu, mae Camel a Jaco 'di dod â lwc dda iddi hi. Ia, a wedyn mae hwnna'n dangos wedyn sut mae bywyd hi'n datblygu. A wedyn, y peth ola fyswn i'n tybio ydy Camel yn gweld merch bach ddiethyr. Ia, felly mae'r 4 plot, os ydych chi'n gweld, dwi'n mynd yn ôl am hynny bach, yn y rhan gyntaf, drychwch ar sut mae seirniaeth y stori'n dod at ei gilydd, a sut mae'r holl ddigwyddiadau yma 'di gweu a 'di plethu i'w gilydd. A wedyn, yn yr ail ran, mae datblygiad hwn yn dod yn amlwg. Okay? Rita, a lot o wybodaeth ar y sgrin yna, lle gewch chi gyfle i edrych yn ôl. Felly, rhan 3, caeedig gylch. Be sydd gennym ni yn y rhan yma o'r nofel ydy llawer iawn o atebion i gwestiynau, a mae sawl dirgelwch yn cael ei ddatrys yn fan hyn. Da ni'n sylweddoli o byd Mal rwan yn dechrau cau amdano fo. Mae'r cylch yn cau amdano fo, mae o yn ffoi o'i gartra, a sicrhau bod o a mynd â dim byd efo fo, sydd gyda'i enw a'i gyfeiriad o. Mae'n cael lifft gan yr lori, Hedd Wyn, ia, a da chi'n gallu gweld yr elfen ddychanol a'r eironi sydd i'r nofel, sy'n ama bod o'n nabod Mal. A wedi methu dod o hyd i lois, mae Mal yn ffeindio hun mewn caffi ac yn gweld Tanwen ochr arall i'r ffordd ac yn llwygu. Mae Alice yn gofalu amdano fo, a mae'r gyrrwr tacsi wedyn yn awgrymu llety. A'r llety sy'n cael ei awgrymu iddo fo ydy tŷ Pwdin Mawr a Mama Losin. A wedyn y 2 frawd sy'n arwain yr heddlu i dŷ Pwdin Mawr a Mama Losin. So, da chi'n gweld, gobeithio, erbyn y trydydd rhan, sut mae pethau'n dod at ei gilydd, a mae'r holl blotiau'r straeon yn dechrau gweu. A wedyn, mae'r cylch yn cau am y dihirod, a da chi'n gwybod bod yna dihirod yn y nofel yma, mor ddoniol ar adegau, mor blentynaidd, mor fabiaidd, ydy'r ffordd maen nhw'n ymwneud â'i gilydd, mae holl beth yn sinister iawn. Mae'r 2 oedd mor gariadus yn naill yn beio'r llall. Ia? A beth sy'n cael ei ddatgelu ydy bod yna 14 corff wedi claddu yn yr ardd. A mae Alice wedyn yn sylweddoli fod Strig yn un ohonyn nhw. A Tanwen ac Alice wedyn yn cytuno i rannu tŷ, a Camel yn penderfynu symud ymlaen. Okay. Wedyn, y trydydd peth sy'n cloi rhan 3, caeedig gylch, ydy pan bod Tanwen yn dod i wybod am hanes Mared ac mae ei merch fach hi a laddwyd. Ie, felly mae hwnna wedyn yn ateb llawer iawn o gwestiynau am ddechrau y nofel. O'r gorau. Felly, rhai delweddau ac elfennau pwysig, achos trosolwg da ni'n gael ar hyn o bryd yn de, achos mae yna gymaint o bethau i ddeud am y nofel yma. Felly, pethau sy'n gallu bod yn eitha amlwg i chi drafod falla pan gewch chi gwestiwn gan yr arholwr. Llythyrau, ia, mae llythyrau'n un peth sydd yn eitha amlwg yn y nofel. Llythyr Tanwen at ei thad yn gofyn am arian. Tony'n llosgi'r llythyr. Llythyr y myfyrwyr yn bygwth Mal yn ei daflu fo. Mae gennych chi lythyr hefyd, Camel yn diolch i Tanwen. A mae pob un o'r llythyrau yma yn dal rhyw ddirgelwch. A drwy'r llythyrau yma,
da ni'n dod i ddysgu rhywbeth arall am y cymeriadau, a mae gan bob un llythyr y potensial i newid y stori ac i gael dylanwad ar y stori. A wedyn mae gennych chi Alfred Ffôn, Ellis Wyn, Ia Heddwyn yn ffonio'r heddlu, a mae hwnna wedyn yn arwain at y diweddglo a'r datrysiad. Ia? Felly mae'r llythyrau yn reit bwysig yn y nofel, a bod nhw yna fel rhyw linyn arian i fod yn gallu agor o drws i roed atebion i ni. Oce. Elfennau eraill, rhai pethau sydd yn clymu neu'n plethu'r stori at ei gilydd ydy'r syniad yma o floda. Okay? Felly, cyn bod fi'n mynd trwy hwn, ceisiwch chi feddwl am ble mae'r bloda yn ymddangos yn y stori, yn y nofel. Okay? Cyfle i chi edrych ar y wybodaeth yn fanna. Mae 4 pwynt bwled yn fanna. Gan bod yna ddipyn ar y sgrin. Ac ella bod chi'n gallu meddwl am fwy hefyd. Felly, iawn, os ydych chi wedi cael cyfle i edrych arno fo, rhan 1 yn y 6 bennod, mae yna hen sgerbydau bloda sy'n eisiau torri lawr. Ia, mae hwnna'n ddyfyniad, os ydych chi'n cofio. Ym mhennod 10, dyma'r greigfa, slapiau hirsgwar o goncrit, rhyngddynt tyfau planhigion gwyllt, chwyn yn wir, a'r rheini'n sgerbydau meirwon y geia. Felly mae hwn yn digwydd yng ngardd Bwdi Mawr am Mamalosyn, yn dydi, yng nghanol yr concrit yma, ble mae'r elfennau sinister a'r twyll yma'n digwydd. Felly mae hwnna'n rhoi chydig o ddeuoliaeth i chi rhwng byw a marw, a bywyd a marwolaeth. Wedyn, yn yr ail ran, mae gennych chi floda tu allan i'r orsaf yn nodi ble roedd ffrindiau wedi marw yn arfer cwrdd, a mae Tanwen yn cyfeirio atyn nhw. Maen nhw'n mynd i farw, cael eu chwrdd i ffwrdd, a bydd y gweddillion yn cael eu clirio gan ddynion sbwriel y cyngor wythnos nesaf. Okay? A wedyn, perthynas Tony gyda'i llysferch, ynde. Tyfai gylyniaeth rhyngddynt fel chwyn rhwng blodau. Felly mae hwnna eto yn gymhariaeth sydd yn cynnal y ddelwedd o'r bloda, ynde. Iawn? A sylwch sut mae bloda a chwyn, felly os ydych chi'n meddwl am bloda fel rhywbeth hardd, rhywbeth sy'n tyfu, rhywbeth sy'n ffrwythlon, a wedyn chwyn ydy beth sydd gennych chi yn eich gardd, a ydych chi'n eisiau fyna, bod gennych chi'r cyferbyniad yna rhwng y ddau beth a'r ddeuoliaeth rhwng y ddau. Reit. Delweddau neu elfennau pwysig eraill, chi ystyried, ydy yr ardd yn amlwg, iawn, felly os ydych chi eisiau cymryd golwg sydyn ar hwn, does na'm gymaint o ysgrifen fan hyn. Jyst i gael cyfarwyddo, a meddyliwch chi hefyd am ble mae yr ardd yn dod yn amlwg yn y nofel. Iawn, felly yn y rhan gyntaf, yn mhennod 6, mae gennym ni gardd Bwdi Mawr a Mamalosyn. Da ni'n gwybod beth sy'n yn digwydd erbyn y diwedd. Mae gennym ni ardd Mal a Tony, eto ym mhennod 7. Mae gennym ni gardd Tanwen wedyn, a blodyn ym mis Tachwedd. A be di arwyddocad hynny? A wedyn, wrth sôn am ardd Tanwen, maen nhw'n cyfeirio ati fel gardd wledig hen ffasiwn, ddi-drefn, drefnus. Felly mae yna gymaint o
gyferbyniad yn does, ar elfennau cyferbyniol yma yn y delweddu sy'n digwydd drwy gydol y nofel. Felly ceisiwch chi feddwl blodau, llythyrau, gardd, be arall ydy'r elfennau sy'n dod yn reit amlwg. Môr, iawn. Lle mae'r môr yn ymddangos yn y nofel? Wel, yn y 15fed bennod, y môr yn rhuo nichlus dde, fel petai'r môr yn ceisio siarad â hi, yn ceisio rhannu cyfrinachau. Felly, yn fan hyn, mae gen i'r syniad yma o pathetic fallacy ynde, lle da ni'n cael y syniad yma bod y tywydd yn cydymdeimlo gyda'r cymeriadau, bod nhw'n rhannu emosiwn, a bod da ni'n cael awgrym bod y môr yn arwain Alice fel pŵer gor uwch naturiol sydd y tu hwnt i'w gallu hi. Felly ceisiwch chi feddwl ble mae'r môr yn amlygu hun yn y nofel. Reit, wedyn y Nadolig, ceisiwch chi feddwl, os gewch chi gyfle i edrych yn eich nofel eich hun, os gewch chi gopi gobeithio, drychwch yr rhannau yma i fyny. Felly rhannu yn pennod 4, y llant digartre, Tony, Lois ag Alice, pe maen nhw yn sôn am y Nadolig, a wedyn hefyd mae gennym ni cyfeiriad neu atgof o'r nofel Welyn Gwawrio gan Angharad Thomas, lle dyn ni'n sôn am Nadolig Enid. Felly, eto, elfennau sydd yn ymddangos yn eitha cynnil drwy gydol y nofel, yn esgoffa ni o'r cysylltiadau yma. Reit, Felly, yn sydyn iawn ta, os nawn ni fynd 2 gam yn ôl ac edrych ar gefndir y nofel, achos da ni wedi sôn am rei enwa, falle sy'n swnio'n debyg i enwa eraill. Felly mae yna 2 brif leoliad i'r nofel, fel ydych chi'n gwybod, Aberdyddgu, Tref Lan y Môr, a Chaerefydd, Dinas Prifysgol. Ond nid oes angen fawr o ddychymyg i ama, mae Aberystwyth a Chaerdydd sydd hwyrach o dan sylw, fel mae Angharad Price wedi awgrymu. Felly, gyfeirir hefyd at bentre ger Aberdyddgu, pentre gwledig Llanhywys. Felly, Caerefydd, dyma le sy'n cael ei darlunio fel dinas cwbl Saesnig. Felly mae Mal yn deud yn dydi pa fath o ymateb mae o'n gael pan mae'n siarad Cymraeg yno. I don't speak Welsh, ac un tro mae'n cael rhywun yn dweud I speak English. A wedyn mae hwn yn datblygu i fod yn rhywbeth cryfach pan mae o'n cael gorchymyn speak English. Felly mae yna lawer o bethau yn yr is-ymwybod yn fan'na yn does, am sut mae Mal yn teimlo am Caerefydd. A wedyn, yn fan hyn rwan, Aberdyddgu, maen nhw'n sôn, os da chi'n meddwl os di Aberdyddgu fod yn debyg i Aberystwyth, wel, oedd hi'n haws mynd o Gaerefydd i ddinasoedd eraill pellach i ffwrdd, Llundain, Birmingham, Paris ac America hyd yn oed, na mynd oddi yno i Aberdyddgu. Felly mae yna lawer o gyfeirio tafod yn y boch at falle pa mor anodd ydy hi deithio yng Nghymru eraill hefyd. Tydi'r lonydd, ella'r nid y lonydd gorau. Ar y tren, roedd yn rhaid mynd trwy Loegr am ryw reswm cwbl anneilladwy. A wedyn, be da ni'n gael, fel da ni'n sôn, ydy'r berthynas yma rhwng Caerefydd a Chaerdydd, a wedyn Aberystwyth ac Aberdyddgu. A wedyn, da ni'n cael golwg ar y dref drwy lygad yr unig un o bleithygyrwyr taxi sy'n gallu siarad Cymraeg. A mae o yn dweud bod Aberdyddgu'n troi i fod yn dref lan môr ddigon Cymreig i fod yn le hollol Saesnig. Hen bobl dy'r unig gwsmeriad sy'n siarad Cymraeg, heblaw am ambell ddysgwr. Sdim ots yn aill ffordd na'r llall dar rhan fwyaf o Gymru os dyn nhw'n clywed Cymraeg mewn tacsi neu beidio. Felly mae'n deud sdim ots dar rhan fwyaf o Gymru os ydyn nhw'n parhau neu beidio. Felly mae yna lawer o themau fan hyn i'ch chi drafod yn does, o ran cenedlaetholdeb, o ran adfer a chadw iaith, a sut mae'r cymeriadau yn teimlo am hynny. A wedyn, Llanhywys, ynde? Mae Llanhywys yn cael ei grybwyll yn aml iawn yn y nofel, lle mae bwthyn Tanwen ar gyrion y pentre, a'r goedwig lle mae Mared yn byw. A dyma lle mae'r ffordd lle mae Mal yn lladd y ferch fach, ynde? Felly, be da ni'n cael yn fyma eto ydi gwrthdaro rhwng y Cymru a'r Saeson. Sais ydy'r siopwr yn y siop y pentre, pan mae Mared yn gofyn am ei neges yn Gymraeg,
gwrthod a troi'r Saesneg, a da chi'n gweld i'r rhagfarn yn ei ymateb. I've told you before, it's no use you coming here and jabbering away like that. It's the same when you go to France, so many of them just won't speak English, so rude. Felly, yn nes ymlaen, da ni'n cael chydig o ymdrech ganddo fo, diolch yn fawr. Felly, da ni'n cael sylw dychanol o fan hyn bod sawl mewnfudwr ar ôl 20 mlynedd yn y wlad sy'n dal i ddeud diolch a dim mwy. Felly eto, da ni'n cael chydig o farn yr awdur o bosib yn fama. Felly, mae Tanwen yn rhentu'r bwthyn oddi wrth Mrs Turvey, a mae hitha'n ddi-Gymraeg ac yn hiliol i'r rhagfarn. I've told you before I don't speak Welsh, a mae'n colli thymer yn dydi pan mae Tanwen hyd yn oed yn deud bore da. O'r gorau. Felly, just i ni orffen yn fan hyn gyda un o'r prif gymeriadau. Dwi'n meddwl y bydd hi'n bosib i chi drafod heb o'ch chi'n trafod Maldwyn Taflyn Lewis, ia? Felly, wrth baratoi, falle bod chi yn gwneud be bynnag sy'n gweithio i chi fel nodiadau adolygu, neu gardiau fflach, neu beth bynnag ar y gwahanol gymeriadau. Felly, beth da ni'n bod am Mal, gŵr canol oed, ia? Gwallt bach tena, melyn, gwyn, bron, trwy'n coch, bocha porffor, ofnadwy o dew, a mae Lois yn ielw fo'n hen hipo a hen forfil. Okay? Ond pan da ni'n gyfarfod o gyntaf, mae'n gyrru car moethus, a mae'r profiad o yrru car moethus yn rhoi gwefr iddo fo. A mae hynny'n iddo fo deimlo'n ifanc ac yn llawn steil ac yn ddeniadol. Mae o'n deud mae Cymraeg oedd ei hoff bwnc o'n yr ysgol, ac oedd o'n benderfynol gael y marciau ucha. Uchelgeisiol iawn, academaidd, a wedyn mae o'n llwyddo i gael swydd fel darlithydd yn adran geltaidd y brifysgol yn y ddinas. Mae o'n hyddysg iawn, felly mae o'n gwybod lot am lenyddiaeth y Cymru, a mae o'n sôn am hyn yn ei waith am Pwyll yn ceisio dal Rhiannon. Felly mae yna lawer o gyfeiriadau llenyddol yn y nofel hefyd. A da ni'n gwybod bod o'n berson cyhoeddus iawn sy'n ymangos ar y teledu yn aml, yn aelod o bob cwango. Felly cwango, os ydych chi'n meddwl am rhywbeth sydd yn cael ei greu am gyfnod, ia, oedd o eisiau cael ei weld yn bob un sefyllfa gyhoeddus. Okay? Felly mae yna lawer iawn o ysgrifen ar y sgrin yn fan hyn, ond na i jyst crynhoi yn sydyn iawn. Da ni'n gweld bod Mal yn dda iawn am dwyllio eraill, yn gyfarwydd a phalu clwydda, twyllio i wraig, a mae o'n gorfod meddwl am gelwydd yn gyflym iawn yn dydi. A mae o hefyd yn gallu dweud celwydd am y bitan, am yr heddlu, ond eto yn edrych yn gyhoeddus ac yn bwysig iawn mewn sefyllfaoedd cyhoeddus. A hefyd, mae i'w wraig o'n gallu gwario'n hael ar ei chathod, a mae yna rhyw elfen wedyn da ni'n gallu gweld bod hi'n fodlon derbyn popeth, ond bod ti ddim yn cyfrannu mewn unrhyw ffordd. A bod ti falle ryw lefel yn ymwybodol o be mae o'n neud. Felly hefyd, drychwch ar arwyddocad yr enw i Maldwyn Taflyn Lewis, y syniad na o lun, a sut mae o'n gweld ei hun, a sut mae o'n portreadu ei hun mewn gwahanol ffyrdd. Ia. Felly na roed eiliad bach i chi jyst gael edrych ar yr wybodaeth yma'n hyn. Felly mae o'n un o'r cymeriadau mwyaf amlwg yn dydi, ac arwyddocâl. Felly yn sicr mi fyddwch chi angen ei drafod o. Iawn. Felly dyna drosolwg i chi yn gyffredinol o'r nofel a rhai o'r pethau pwysica. Yn amlwg, mae yna fwy o bethau gallwn ni drafod i fwy o fanylder, ond defnyddiwch y cyflwyniad i'ch helpu chi a chwiliwch lle mae o'n deud T92, T59. Mi ddylia hwnna fod yn gallu helpu chi wybod ac i gyfeirio chi at ble mae'r wybodaeth yn y nofel yn gynt, gan i bod ti'n nofel eitha mawr. Diolch yn fawr i chi a phob lwc.